Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Wamũkĩte ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩe kĩko kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa katano, na wona avika mũthenya wa katano, manya nũmanya we nũũ vaa Mũtongoi TV, Ngwatanĩo ya Mũkamba. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkũetee mũeni mwini ũkwinĩ mbathi syĩ kĩvathũkany'o, mũvea Shujaa Msalaba, mbathi syĩ kĩvathũkany'o. Tũkwĩsa ĩndĩ kwĩtha twĩmanya akwinĩ mbathi syĩva, na pia ngewa yake nĩ yĩva nthĩnĩ wa wini. Nĩkwĩaa vaa nĩvo kwaku, ketha nũkwenda ũvikĩa andũ ala ũtaĩ ũtonya ũmavikĩa kwa upcoming artist, wĩthe wĩ actor, wĩthe wĩ comedian, wĩthe wĩ mwini, wĩthe wĩ kyaũ, wĩthe wĩ DJ, wĩthe wĩ syĩndũ kĩvathũkany'o. Vaa nĩvo kwaku tũmanyaa we nũũ mũthenyanĩ wa wakatano, nĩ kenda ĩndĩ tũkũnenga platform ya kũvikĩa andũ ala ũtaĩ ũtonya kũmavikĩa. Nĩtawa Steven Mwema, tũkwatĩanĩe kuma yu mbaka mũthya wa kĩlungu. Wamũkĩte ata? Namũkĩte nesa, tyo iwe? Namũkĩte nesa. Ĩĩ. Justina, ĩĩ, Geoffrey. Yes. Mbana aa nĩ masyĩtwa ma kĩsũngũ onthe? Asu nĩ masyĩtwa ma kĩsũngũ monthe. Lakini nĩ Mũkamba. Nĩtawa Justina Geoffrey. Geoffrey nĩ mũũme wakwa. Okay. Nzyaĩtwe kũya Masakũ, Kathiani, Kauti, Katitũ. Okay. Nĩ mwĩĩtu wa Robert na Angelina. Okay. Ngatwawa Mwingi North, Kamũwongo, Mĩkaũnĩ, Mumoni. We? Yes. Nĩ mũka mwana wa Tabitha Muli. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wethĩie ĩsyĩtwa yaku ya Kĩkamba Nĩtawa Nthambi. Oh, Nthambi. Ĩĩ. Oh, lakini wesethĩa wose ĩĩ ya Justina. Kenda makuvĩve. Ĩĩ, ĩĩ, na Geoffrey. Ũndũ naandĩka Justina Nthambi Geoffrey nĩ masava. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, yes. Nĩ sawa sawa. Ĩĩ. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũendee na ũneena na Justina Geoffrey vaa Mũtongoi TV, Ngwatanĩo ya Mũkamba. No wambĩe ũtũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, nĩngwĩtha ngĩpĩtĩa ũtũmani waku mũkuvĩ ũneene na mwini ũla twĩ nake, na wĩmũkũlya ĩkũlyo, ketha nũkwenda ũmũkũlya kana ũmũthuthye. Ketha nũkwenda ũmũthuthye, ũtũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ vaa Mũtongoi TV, Ngwatanĩo ya Mũkamba. No ũtũatĩĩe nthĩnĩ wa mĩtandao ĩla ĩngĩ, @Mũtongoi TV KE, @Director Mwema, tũtũmĩte hashtag we nũũ nthĩnĩ wa mũtandao wa Twitter, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na no ũmanthe Facebook page yakwa, nĩkwĩa ĩtawa Steven Mwema Kenya, like page, nũmbona vu nĩ na mũsanii, comment, kĩla ũkwĩtha wĩ comment vu nĩngwĩtha ĩndĩ ngĩkĩsisya, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Twendee na kũneena na Justina Geoffrey tũmanye we nũũ na ekaa ata. Yuĩ, yes. Nenda ũsisye kamera ĩĩ vaya, ĩĩ, ũkethye mũsyaĩĩsya. Yes. Wamũka ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, masyĩtwa makwa nĩ Justina Geoffrey. Ũla wakwinĩe wathi wa Shujaa wa Msalaba. Akwinĩa wathi wa mũvea. Akwinĩa wathi wa Ngai wa Mose na ingĩ mbingĩ syĩ vau. Wenda ũngwate no ũsisye Facebook, Justina Geoffrey TV. That is a fan page. Kana ũkanzisya YouTube, Justina Geoffrey TV. Ĩĩ. Na yuĩ, wathi yu nĩ kenda tũmanye, mũsyaĩĩsya amanye twĩna Justina. Ĩĩ. Justina nthĩnĩ wa studio. Yes. Kwa tũtinie vaini kawathi kaa ka Shujaa wa Msalaba. Nĩ kenda amanye yu at least. Amanye yu nĩ Justina. Justina nĩwe wĩ Mũtongoi TV. Ĩĩ. Ĩĩ. Kawathi kaa kainawa alĩ. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu. Wainua Yesu, wainua Yesu, wainua Yesu, wainua, wainua. Wabariki Yesu, wabariki Yesu, wabariki Yesu, wabariki, wabariki. Sio chorus ya Shujaa wa Msalaba. Ĩsu nĩ product ya music school kana? Ndyasomea music. Ĩĩ. Okay. Yu, tũisyoka kũũ ĩtina. Yeah. Wambĩĩe kwinĩla va? Kwina kũna eka kũla kwa kũrecord. Kana kũ kwa kũrecord. Ĩĩ. Kũ kwina nambĩĩe o kwina ngo tene. Nũndũ according na ũndũ ũla nĩeleaw'a nĩ mamu ambĩa nĩ mũnini. Aĩlĩte ĩthĩwa na ilio vandũ andũ mayũmba mavali, wĩsĩ kũu Shago kũmbawa mavali mũno. Ĩĩ, mavali. Nendie kala ovu mavalinĩ nambĩĩe o mainĩa. Ngamainĩa o wathi na alafu ĩvinda yu kwethaa tũredio tũla twĩkĩwa CD, yes, tũtwĩthĩwa compact. Tũla twekĩawa compact, compact. Ĩĩ, vandũ vala ũtonya ũvinya ũke record. So nĩmambonetye ũndũ ũla nakakwina ngũvinyĩĩa nĩ record mesethukĩĩsya baadaye. Oh. So wethĩa nalikangana na andũ ndi ũndũ ũngĩ ngwetye. No kwina, lakini ndyamanyaa kana nĩ mwini. Wethĩa ona kanisanĩ nathi Sunday ninyie ngwenda ndini. Andũ mekĩla me, "Ũla ũkũtwinĩa kawathi nũndiĩkya mwali." Ĩĩ, okay, yes. Ĩĩ. Ĩĩ, nzĩa Salvation Army, andũ ala maendaa kwakya gwaride. So twendete gwaride wethĩa no ta inyie ngwenda ũnini. Yaani wethĩa vala, kĩla vala vandũ nathi nenda ũkwina. O vala nathi nenda ũkwina. Ĩĩ. Na yo ino syaku mwene syambĩa kũkũkĩa ndĩ? Nambĩĩe kwandĩka mbathi nĩ sukulu. Wĩ sukulu? Yes, nasomea Kikombi Secondary School, ĩla yĩ Ĩthaĩnĩ. Okay, so wambĩĩe kũandĩka wĩ secondary? Nambĩĩe kũandĩka nĩ secondary. Na yu nĩũkũlya, yu wathi wa mbee ũkangie ata? Wathi wa mbee nĩw'o ũsu wa Shujaa Msalaba ũla narekodie wa mbee. Nĩkĩ na nĩw'aa aini maimbĩa wathi ũla maandĩka wa mbee maĩsaa record, wĩthaa wĩ na ma issue, makalea kũsa record? Ndikũtengemea, ndwĩw'e nakwĩa ĩ. Nambĩĩe kũandĩka nĩ sukulu. Lakini ila naandĩkie nĩ sukulu tisyo naina. Oh, okay. Tisyo naina. Ila yu naandĩkie nĩ sukulu nookie vandũ namba kũiosio kando. Lakini yu o nĩendee va 2014, 2015, nĩu nakwatie wathi wa mũvea na Shujaa wa Msalaba. Yu nambĩĩa kũrecord. Yu vau waĩ secondary? 2014, na inambĩĩe ũthũkũma na mini school 2013. Oh, okay, okay. Yes. Na yu ĩla waandĩkaa vaa secondary, o Shujaa ndwaandĩkĩa secondary? Ndyaandĩka secondary isu. Ila yu sya volume 1, sikuandĩka secondary. Wevithaa ũkathi kũandĩkĩa dorm kana? Ona wethĩa ona mwalimũ wa klasinĩ nye nakwata wathi nandĩke ũguo oyo mbe. Na isavu nĩ kũsolika? Ĩyo yavĩtaa. Ĩyo yavĩtaa. Ĩĩ, nũndũ ĩla ngwandĩka wathi kĩla wanene vaa ndinew'a. Ĩĩ. Kũu mũno wa focus mũno na nthĩnĩ wa, Yes. Ũwini. Ũwini wesa kwĩthĩa mũno na nĩsaniwe ngamina sukulu ĩndĩ nĩ ngaini. Wethĩa yu anona andũ mainĩte. Nĩwenda yu nĩ ngaini na Andũ ala maĩ mũno mũno ĩvinda ĩsu maiwĩkaa mũno nao. Ĩvinda yu ũla wathi ũla wambie wĩkaa wa mbee nĩ ũla wa Ũtao. Ĩĩ. Oh, wathi ũla wa Ũtao. Ĩvinda Yes, 2012. Ya Ũtao, ĩĩ. Ĩĩ, ĩvinda ya Ũtao. So wethĩa new'a Ũtao. Nĩngwĩw'a kwamba ũtia masomo aa nĩ Ũtaonĩ, nĩ ovu, lakini wĩsa kwĩthĩa wasemba nũũkũnwa. So wĩsa kwĩthĩa no wĩkale vu na masharti. Na yu ĩ, yes, mbathi ino, mbathi ii syĩthaa isihitĩte at a given time, nĩsi influence ya mũndũ ũkesethĩa ĩ, mũno mũno kĩndũ mũndũ kĩla wĩthukĩĩsya, no takyo wina. Waĩ na kĩndũ kĩkũ influence ũkesethĩa, no ũtokwenda kwinĩla o kakii kevu kana o ka rhythm kevu na Ũtao ũkesethĩa. Yes, kĩndũ kyu kĩthĩwaa mũno. Nũndũ the moment wendee na kwĩthukĩĩsya mbathi sya mũndũ, kyu kĩendee kũrekondi akilini kwaku. Wethukĩĩsya katitũ, wĩina o katitũ. Wethukĩĩsya gospel, wĩina o gospel. So the moment unaendelea kusikiza nyimbo za mtu, kĩndũ kyu uendelea kwĩtha na ile influence. Uendelea na kwĩthukĩĩsya gospel. Nũtonya kwĩthukĩĩsya certain artist, ũkesa kwĩthĩa wambĩa kwina o take. Yes. Na yu kĩndũ kyu mũndũ atonya ũlenga ata? Nũndũ no kwĩsethĩa wĩtw'ĩka kana winaa ta mũndũ fulani. Kũmwe no kũkopia andũ makĩtaa kũkopia. Ũndũ yu kwa ngenda yo. Ndikwona ũndũ ũtonya kwina wathi na ndiũka nĩkale nthĩ nine ta waku. Hiyo ni kukopi, nimekopi. Ve mwini wainĩte, "Tinye ngũkitaa," na ũngĩ, "Tinye ngũkitaa." Na yu wĩsethĩa ka span no ka period kakuvĩ. Yes. Yu kĩu wĩsethĩa ĩ, nĩ kũkopiana, kana veva no wamũvevea ũndũ ũmwe ĩ, kana wĩsethĩa mũno mũno nĩ kyaũ? Ũu we kya veva kũvevea ũndũ ũmwe kũmwe nĩ kũkopi. Kũmwe nĩ, ũndũ ndikwona ũndũ veva ũtonya ũnenga wa the same na yu kaikũetea veva the same. Ngai, maandĩko matwĩaa kana veva witũ ti wa mavulany'a, na ti wa confusion. Sioni vile veva ũkũndetea wathi the same na yũka ũkwete the same. Nũndũ mũndũ nĩ mũndũ. Lazima ukiimba the same, niimbe the same, kutakuwa na conflict. So veva etea kĩla mũndũ wathi wake. Yes. Tene nĩnew'aa story sya aini kũyanĩa mbathi. Kĩu nĩkyathelile kĩla mũndũ atw'ĩka original. Ona yu no moya. Yes. Yu mũndũ atonya kwĩw'a winĩte, ũtambĩte ũthi ũrecord kana? Ai, ona ntonya o ũrekodiĩte mũndũ akai akaumĩla mbathi exactly vile umeimba, lakini cover anaweka yake. Yes. Na nĩkũlya ĩ, ĩla ũkwandĩka wathi, ũlimi, as in, ũ protect ata ũkesethĩa ĩ, nĩwaandĩka, vai vandũ ũkwinanga, ũkesethĩa wathi ũsu ndwĩsa kũrekodiwa nĩ mũndũ ũngĩ ũtambĩte kũrecord. Ĩla yu wona waandĩka wathi na nũnamba ũrecord, na ũtaki mũndũ ũngĩ ia arecord. Waandĩka yu use expose sana, wĩse kwĩthĩwa ũla woka unamwimbia, ũla woka unamwimbia. Ti andũ onthe faithful. Ũkakomana na mũndũ wa mwini ayĩthukĩĩsya weyasya, ona ndiye na material, hii imekuwa material. So kũ protect hii wimbo, ukiandika, keep it hadi uende uirecord. Yes. Aya, na yu mbathi ino waandĩkaa vaa wĩ secondary, syaĩ ũthi va? Syo sya kwina nasyo. Yes, lakini ndyaĩsa ũsina no. Na yu nona mũno mũno aini ma Ũkamba nĩmambĩa na Kiswahili, ũkesethĩa mokie Kĩkamba. Ũwambĩile va? Nyie nina Kiswahili Kĩkamba syonthe. Oh. Yes. Ũkambanĩ ve market ya Kiswahili kweli? Ni, it's a bit technical. Ũndũ yu baba ya mũsyĩ ũla sũsũ na ũtesĩ Kiswahili kyo. Ĩla yu ũmwe Shujaa wa Msalaba nũkũsanĩw'a ndi ũembia ata. Ĩla yu ambe yu, lakini ĩla ũmwĩa mũvea nũkũmanya mũvea nĩ kyaũ. Ĩla yu ũmwĩa Ngai wa Mose nũmanya Ngai wa Mose nĩ kyaũ. Lakini wali ambe yu ũmwĩa ulibadilisha ma, esanĩw'a ndi kĩ Kĩsũngũ nĩ kyaũ na mbio nene. So in mostly, wamanya mũno market yaku nĩ ya Ũkambanĩ. Wamanya kana roots syaku sana nĩ za Ũkambanĩ. Winaa Kĩkamba. Although inategemeanga na vile Holy Spirit anakuguide. So nye mũno mũno nina Kĩkamba, Kiswahili. Nũndũ ndikalanga mũno Ũkambanĩ. Ĩĩ. Na ndũkwenda kwĩsa kũtw'ĩka Kĩkamba purely? Kwa hiyo na kamarket kangĩ ke vandũ? Nendaa kũkethĩa naina Kĩswaili, naina Kĩkamba, nũndũ nyie nĩkalĩlaa Kitengela, nĩkalaa Kitengela. Na nendaa kanisa wa Christ Pinnacle Embassy. Na kanisani mimi ni mhuduma. Niko kwa praise and worship, na huwa na lead service. So, ĩla ngwĩvundĩsya Kĩkamba mũno, kũya kwĩ Ũmasainĩ, kũya kwĩ Amasai, kwĩ Akikuyu, kuna kila kabila. Nitana kuimbia Kĩkamba. Ndwĩsa. Eka katwĩsye mũsyaĩĩsya ũndũ ũkwasya. Yes. Mũndũ mũsyaĩĩsya wendee na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩ nĩ kĩlungu kya We Nũũ. Wĩ nakwa Stephen Mwemanene na Justina Nthambi Geoffrey wa Robert, tiw'o? Yes. Ndiũlanga wa mĩtũkĩ. Aya, wendee na ũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, wasĩtye, "Ulianzaje kuimba aki?" No tũsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Morning Mwema, ngethesye Justina Geoffrey, na ũmwambĩe mbathi syake nĩw'aa syĩ mbathima mũno. Nĩ Cecilia kuma Mbooni Kĩkĩma, twĩ vata nake. Aya. Stephen, watching from Kirinyaga County, from Kitui, but from Kitui County, Tseikuru Sub County. God bless your ministry, Madam, nĩ Madam Jacinta Nthambi. Amen. Kwoou andũ tayari nĩmakwĩsĩ, andũ tayari nĩmakwĩsĩ. Wathi ũla waku waũmanyĩthanisye vala ve andũ vyũ waĩ wĩva? Wathi ũla wa mbee wambie ũmanyĩka mũno nĩ Shujaa wa Msalaba. Yes. Ona wĩo wa Kiswahili? Ona wĩo wa Kiswahili, o nĩw'o wambie ũmanyĩka mũno. Nũndũ nawasisya kwa my YouTube, nĩw'o ũsiangĩtw'e mũnango. Yes. Although nĩ wa Kiswahili, lakini ndio imeangaliwa sana. Nĩw'o weweza kwĩthĩa imeingia watu sana. Nũndũ aingĩ ala masisya ni kama wanapenda Kiswahili hata kama ni Wakamba. Yeah. Na yu wathi ũno waku wa mbee ũyandĩka, ĩsĩ kĩla mũndũ aĩka kĩndũ, ve kĩla kĩ influence, ve kĩla kĩtrigger kĩndũ kĩkwĩka. Wathi ũno waku wa Shujaa wa Msalaba ĩ, nĩkyo kĩla kyatumie ũwandĩka? Kana waamũkie weethĩa, o no shujaa we? Hapana. Neethĩiwe namina sukulu. Ĩla nambĩĩie namina kabisa sukulu, baba wa computer, everything. Neethĩiwe nambĩĩa process sya ũmanthi. In that process of starting, nakwatwa nĩ kĩndũ wesa kwĩthĩa nĩ kama, naimba vau wesa kwĩthĩa nĩ kama nĩngũita, lakini sivitalĩ awasemi nĩngũita. Masya just kungojeka. So mambĩa, you know, maumisye this jaw, mekie chuma. Ala. Yeah, that was 2015. Masya, you know, maumisye va mekie chuma. In that process, ithe akwa asya ndikumwe. Nekala nakwa ilu. So nekala sivitalĩ, nekala sivitalĩ, nesa kũka kuma. Nekala kũkuma, nesa kwĩthĩa situation is very hard. Nũndũ saa isu nĩndĩ wĩ ũnambĩĩa ũmantha. Inya kwĩ na expectation na Wesa we kumwe kana waikie ata? Ndyaumwa. Ndyaumwa chuma chu, yani ndyaĩkĩwa chuma. Nekĩte kwĩkala ũu ithe akwa asya ekale nake. Nũndũ alikuwa anasikia kwa roho, ũũ ti ũw'o. So wesa kwĩthĩa isu, hiyo ndio journey ilikuwa ya kwanza. So wesa kwĩthĩa nimepitia kipindi kingumu, naeka ũmantha namba kwĩnũka ushago. Nekala ushago, nekala ushago, nekala ushago, ngitha nesa kũka kũvoa. Ushago, yu Kathiani? Yes, Kathiani. Ĩvinda yu ndyaĩ mũtwae. Natũĩ 2019. So wesa kwĩthĩa imekuwa kipindi kingumu, wesa kwĩthĩa parents are so stressful. Saa syonthe mekala ũmesilya ũla mũndũ. Mekala ũmesilya ũla mũndũ. Ata yu? Yani, ũwĩsĩ mũndũ we mũwau atũmĩaa mbesa kũtwawa sivitalĩ. Yes, yes. Sivitalĩ ĩno, sivitalĩ ĩno, sivitalĩ ĩno, sivitalĩ ĩno. At least, mone mtoto wao amesaidika. So, nikatembea sana, mayaona ũwau. Kuyaoneka ũwau. Na yu yuma sivitalĩ tayari, waĩ ũvoie kana? Bado. Weka kũnĩkwa vaa mũsyĩ? Yes. So, nekala mũsyĩ, nekala mũsyĩ navoa. Mana yu mũsyĩ? Ĩĩ. Wavoa? Ĩĩ, navoa. So, ĩla kĩndũ kyu kyookie kyathela. Watũiwe vaa Kitui kwa mũngĩ? Ndyĩsĩ mũndũ mwenye maisha makwa. Nĩsĩ Ngai peke yake. So, ĩla nekalile mũsyĩ Ngai andethya navoa. Nekala nthĩ naĩsilya nasya, na kweli Mungu ananipenda sana. Nekala nthĩ noona kana Ngai Mungu ameniamini nimtumikie. Nasya, ũndũ maandĩko maĩtye vaya ngelany'onĩ, mawau maitũ nĩmathelile. Mapito yetu yaliisha kwa msalaba. So, noona na kweli Ngai nĩ ngũmbaũ ya ngelany'o. Ketha nĩnavoa, ũndũ ũla tũnatũmĩte mbesa mbingĩ sivitalĩ, Ngai ũndũ ũsu w'onthe nĩwamina. Nikaona kweli ni shujaa wa msalaba. Na alibadilisha maisha yangu. Ndio wimbo ikaanza, "Ulibadilisha maisha yangu." Okay. Yes. Ndio akabadilisha maisha yangu na nikakuja kukuwa na mwanzo mpya. Bado mapito haikuisha kwa sababu ilikuwa safari ya huduma. Tũyaamina bado. Twaendeea. Twaendeea. After now kwa twana tu 2019, matuko 23 November. Nambĩĩa ĩngĩ kĩĩma ĩngĩ. Nĩkĩ na yu waĩlĩte kwĩtha walika sherehe? Ukiwa katika hii safari ya huduma, lazima uweze kwĩthĩa wĩ mũkiti wako. Lazima ukue wĩ persistent, nũndũ ĩla ũkwona wakw'a ngoo, Satani endaa ũkwatĩĩa, wakw'a ngoo akamanya wamina nake. Na yu wĩ kwa Ngai wĩthĩnw'e nĩ kyaũ? Lazima na wĩ ũpite mapito. Pala ve vaĩlĩte. Maandĩko maasya alĩ, mũlũmu wa Ngai lazima apitie mapito. Na no kwola tũkomĩĩsya, ũkona ũsumbĩ wetu. Yes. So ukapata safari nĩ mbũmũ ki kabisa. In terms of what? Nĩ mbũmũ kabisa. No kana twa 2019 na 2019 matu 23 November. Tũkĩte Christmas yu. Yes, tũkĩte Christmas. Nĩwalithimĩte nesa, yes, yu wesa kwĩthĩa mwai ũsu ona ndwathela. No kana wa after wedding. After wedding, no kana wa. No kena wa vandũ va 4 months. Nathiũka sivitalĩ syonthe, vai sivitalĩ ũkwasya nĩwaĩte wauona. Nathiũka, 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 vai vandũ ndaathi. Nikazunguka, nikazunguka. Saa isu nĩndĩ nĩtwaiwe, you can imagine that situation. Nĩndĩ ũtwaiwe. Ĩĩ. Ona ndwaua kũla ũtwaitwe, na nĩwoka wawa. So nawawesa kwĩthĩa andũ nĩmekũka makũkwa nyũmba, makaisya situation ũndũ ũla yĩilye. Makea my husband va, no Ngai ũkwĩsa ũmũtethya. Na ũndũ ũla wona, nĩndĩ tũkwambĩĩsya life. Lakini ambĩĩa kwĩkĩwa masũanĩonĩ make ma, vaa nĩ Ngai ũkwĩsa ũmũtethya. Nũndũ hospitali twathi, maikwasya nĩ ũwau. Twathi hospitali. Wawao vangi? Hapana, saa ici no ũkĩwethĩa ndiũtembea. Ona sometimes wethĩa ona ndikuona nthĩ na ndiũneena. So, wesa kwĩthĩa inatwĩka kana kanini. Yes. Yaani ndũtwaiwe? Nĩndĩ ndwaiwe. Honeymoon yaĩ nathela? Ona tũyathi honeymoon. Asi. Tũyathi honeymoon. That week. Twakilye twĩ reception. Kũkũnwa visa. My husband ambĩa ew'a mũongo watila. Wake yu? Yes. Twĩ reception. Ĩla twasyokie, twoka twendee ona harusi ũkĩte ũthela. Bado naiw'a i complain wa mũongo. Ambĩa inye nĩw'a mũongo wakwa wĩna maissue. After that twai nyũmba. Twai nyũmba ambĩa ĩ, keka twambe kweteela ĩ mũongo ũvo kenda tũthi honeymoon. O ũndũ ũla wendee na ũvoa, nakwa nambĩĩe ũwaa. O ũndũ ũla wendee na ũvoa, nambĩĩe ũwaa. So nambĩĩie nakoma wĩthwa ũyĩthya kwĩthĩa naamũka yuyu, nasweti na nauĩwa. Vandũ va 3 days. Yu o the more nende no sweat, nakwa nambĩĩa complain mũongo. Mara nĩw'a mwĩĩ ũtena vinya, mara kũkũ nĩw'a kwĩna woo. Ou situation yaendee ũu, naeka ũtembea. Na na change wesa kwĩthĩa wakoma nakwa ũkewa na ũla mũndũ na harusi nĩ huwezi kubali. So wethĩa na waki kabisa kabisa. Twatembea sivitalĩ, twatembea sivitalĩ nginya my husband esa ũmũcost aache kazi kwanza akae na mimi. Nũndũ you can imagine, nĩndĩ watwawa mũndũ vai mũndũ ũmwĩsĩ, nĩwe ũmwĩsĩ, wĩtwaĩo. So ya mũavu twĩkale nake nyũmba vandũ va kĩvĩndĩ kya myei ĩna. Kenda yu nesa kũka kũvoa. Bado twĩkĩĩtwe Ngai. Na Ngai nĩ mũĩkĩĩku nũndũ ndatũnenge silya ya kuma Ngainĩ. Although andũ nĩmatũetea advice ya kana tiai Ngai, tiai Ngai. Lakini tweyũmĩisye nginya ndatĩka ya mwisho. Na yu wesĩ ũvonga ata? Ngai nĩwe wambũisye. Ngai nĩnasya Ngai nĩwe wambũisye. Nũndũ vai sivitalĩ yaasya kũnywa ndawa inywa nginya ũvoe. Ndawa kwanza nanywa situation ya kĩtaitha ĩ worse. Nũndũ wethĩaa kwa mũthenya, no notũnya diclofenac, ti ila sya kũmelya, singano. Ngatonya diclofenac, after 2 hours, situation inarudi. Na inarudi ikiwa worse. So wethĩa ona navoyewa, situation inarudi ikiwa worse. So wesa kwĩthĩa yu saa ila yu navoyewa, situation inakuwa worse. Na ĩ sivitalĩ situation ndiongeleka ĩngĩ. So wesa kwĩthĩa o ĩndĩ mwata mwamantha ũtethyo, situation ĩsyoka ĩngĩ. So tweyũmĩsya kĩvĩndĩ kĩu. Weka kwavanga yu vape tu, peka kwĩkala. Wesa kwĩthĩa, onakwa nyie mwene wesa kwĩthĩa nakwa, yani, nika give up nasya yu nĩ Ngai ekale nakwa ũndũ ũla ũkwenda. Yes. Vavika vandũ yu neea my husband yu Ngai nũkwĩka ũndũ ũla ũkwenda. Lakini kĩndũ kĩmwe kyambĩkĩaa vinya nĩ kana, ĩvinda yu o hali yĩ mbũmũ, my husband ndasemba akathi. Na nĩndĩ twatwaanĩte. Na hali yĩ mbũmũ na kĩla wĩyona akoma, noonaa nĩvoie nyende ũla mũndũ mũoi. Yes. Noonaa ona saa ingĩ ngaotona nĩvoie, nambĩĩie ũmantha wĩa, wesa kwĩthĩa nimerudi yule mtu wa kawaida. So namũka nethĩa hali ili ũndũ yaile neea my husband, najua siku moja nitapona. Hata kama itachukua muda, najua Mungu atatenda siku moja. Na twaĩkĩĩa Ngai, twaendelea situation, twaendelea situation. Ikaanza kuchange, ikaanza kuchange mpaka nikapona kabisa. Na yu wokie ũvonga ata? Wesie kwamũka mũthenya ũmwe wetha nĩwavoa kana? Hapana. Situation yambi, nũndũ wethĩa nĩaliwe mũongo, ĩvu, maaũ. Yani wethĩa kĩla mwĩ, vala vandũ vonthe wĩw'a vena stress, wĩw'a vena woo. So ambĩie wesa kwĩthĩa kũla kwaliwe kwathela. Wethĩa yu ũndũ wĩw'a vandũ wĩtinĩtwe nũkwĩw'a vena woo. So wesa kwĩthĩa yu mwĩ nĩw'a wĩ na woo lakini si ũmwe. Yu kwaliwe ku kweveta. Kwaendee yu wesa kwĩthĩa ũla woo naw'o wambĩĩa kũoleka. Ũla woo wambĩĩa kũoleka. Nambĩĩa yu kũtembea. Ndyatembea. Nambĩĩa yu kũtembea. Nambĩĩa kũtembea, wesa kwĩthĩa nĩenda short distance. Vavika vandũ wesa kwĩthĩa I can walk a long distance, walking. So nambĩĩa walk long distance, wesa kwĩthĩa namo mawe mambĩĩa kũkwata vinya. Hivyo ndio nikapona. Ĩĩ. Na yu ve andũ makĩaa harusi mũno mayasya ĩ, kũu harusi ĩla tweka harusi, ũsethĩa ve andũ amwe matweteaa tũmĩthĩnzĩo. Etha tũmĩthĩnzĩo tũu nĩtwo tũtwetea ma issues, ũkethĩa mũndũ ũsu asya, "Ndikatwawa na harusi, kana ndikatwaana na harusi." Syĩndũ isu nĩsyapenia. Ndũtonya kwasya ndũkatwawa na harusi nũndũ ĩ. Nũndũ maandĩko maasya kĩla kyaku nĩ kyaku. Hata kama itachukua muda, kĩkawe kũvikia. As long as Ngai nĩwakĩlekilye in the spiritual realm, itakufikia. Kĩla Ngai nĩwaisye ũkatwawa na harusi, ũkatwawa na harusi ona wake. So lazima ukuwe na nguvu na upigane kama Mkristo na ukuwe na imani utashinda. No syĩndũ imaetaa nĩ mĩthĩnzĩo, lakini syĩna syĩndũ syoo. Ndwĩsa kwasya mĩthĩnzĩo syĩna syĩndũ syoo, nũndũ nye ndyakwata mũthĩnzĩo. Yes. Ndwĩsa kwasya mũthĩnzĩo. Nĩũkũlya, as in, andũ mayakwata mĩthĩnzĩo kana? Mĩthĩnzĩo tinya na receive ya. Okay. Yes. Ya receive na different person. So ndwĩsa kwasya mĩthĩnzĩo nakwatie. Kana ũkasya mĩthĩnzĩo ĩyo kũkwĩka naĩ. Kwoou andũ ala masya ũtonyomea ata? Andũ ala masyaa nĩ mĩthĩnzĩo. Yes, no tona ũle ũkwata. Nĩmo masyaa mo nĩmokĩa nũndũ no matewe mĩthĩnzĩo, na mĩthĩnzĩo ĩsu ĩkama affect kana mbesa kana syĩndũ ila mekumĩw'a. Kwoou na yu andũ moka harusinĩ kwĩka ata? Kũya mũsele na mainũka. Hapana. Na mũndũ aikwatya ũndũ wake. Haiwezekani. So ile kitu nafanya, kĩla ĩkũkwenda yu mũndũ ũla ũkwenda ũtwawa na harusi yake, alĩte kwĩtha kĩndũ kya mbee, e mũlũmu Ngainĩ. Ndwĩsa ũtoboa ũu rahisi rahisi. Nũndũ keka naĩ mũleelu Ngainĩ, kweli singekuwa hai. Nũndũ ona andũ ma spread ye rumors, nĩnaũkie. Mwenyewe nikaona na macho yangu. Mũndũ ambĩkĩte status, nisharukwa na akili. Yes. Na nika screenshot hiyo na kanga nayo hata wa leo. Wewe ata? Kĩ mũndũ ndwamba kwĩw'a woo. Na saa isu nĩnĩ naĩ nakovoa. Nũndũ ona mũthenya ũla wambĩkĩte nĩ I've run mad. That Sunday, naĩ na show kwa TV. Naĩ na show kwacha. So nasisya yu situation ĩno nĩnetwe TV-nĩ, ũũ nĩ mũndũ ũmbĩkĩte, nĩnũkie. Ukapata hizi vitu lazima zikuchanganye akili. Lakini neya Ngai, ũla ũmboisye, nipe nguvu ya kushinda. Ũmũnthĩ mũkomana? Yes, na ngamũvia vala, ndiamũkũlya. Yes, lakini nĩwĩsĩ kĩ nĩnaonie. We. Nĩwĩsĩ kĩ nĩnaonie. Wĩna Shujaa wa Msalaba. Yes. Wathi ũsu wa ya mbee vyũ, wakũniwe va? Ushujaa wa Msalaba. Audio. Eka studio. Nĩwana wa wathi waku wathi naw'o. Yes. Wathi ũsu wa mbee wa performiwe? Kuperformia mbee na performia kanisani. Isinya Salvation Army. Yes. Reception ili ata? Reception ya wathi kana? Andũ mosie, oh, ku receive wathi. Andũ nĩma receive wathi nesa nũndũ andũ aingĩ nĩmesĩ the situation yenye nimepitia. Nĩmesĩ ũndũ ũla nĩendie wakati mũngumu. Nũndũ my dad aenda church vu. Nĩwamaeleasya ũndũ ũla nĩendee na ũvĩtĩla maũndũ momũ. So ĩla mewie nimerudi tena na wimbo, walifurahia na wakareceive wimbo vizuri. Actually nilianza kuuza nyimbo zangu zikiwa three. Nyimbo tatu. Yes. So wethĩa naina, andũ membea, "Niuzie hiyo CD." So ndiĩkĩa simũ, ndiĩkĩa CD-nĩ mbathi itatũ, ndimatee yu. Yeah. Eka tũisye ũndũ asyaĩĩsya mekwasya. Mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba kĩlungu nĩ we nũũ. Wĩ nakwa Stephen Mwema na nĩna Justina Geoffrey, nĩwendee kwĩw'a ngewa yake. Ũtũmĩte ũtũmani waku kwĩsĩla 23915. Twatĩe nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye @MũtongoiTVKE, Director Mwema, tũtũmĩte hashtag we nũũ. Ĩsu nĩ Twitter, Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Wasĩtye Njeri, watching from Karatina, show iko lit. Karatina nĩ naku, naku, naku. Nĩ, yes. Nĩ makũsyaĩĩsye. Ambia Justina napenda wimbo wa Mũvea, nĩ Henry Mutinda Kalie. Mũvea nũwendete. Yes. Good morning Steve na Justina. Ngethesye my friend Justina, nĩsyaĩĩsye nĩ vaa Wote, nĩ Steven Mũliũngi. Aya, ngethesye mwĩĩtu wa mwaitũ mũno nĩ Agnes Mbithe kuma Nyeri. Asante sana. Aya, good morning. Ngethesye Justina mũno, mbathi syake nĩ mbathimaa mũno, nĩ Faith Kaloki kuma Kalie County. Asante. Aya, Mũtongoi, mwende nesa kũlya mwini ũsu kana wathi ũsu wa Msalaba nĩwaenie Mary Mũkonyo waena, we, ndimanya ũndũ ũkasya. Nĩwaenie Mary Mũkonyo waena, we, ĩĩ, nĩ sawa. Watw'a kũtũma ũtũmani, tũma wandĩkĩte Kĩkamba, wĩsĩthĩa wandĩkĩte Kĩkamba kĩtonya ũsomeka nĩ kenda wĩsĩthĩa ũtũmani waku nĩtwaũkwata. Nũndũ waandĩka kĩndũ kĩtekũeleeka, wĩsĩthĩa tũinaũsoma na no kwona ta tũkũũkĩla. Kwoou, endeea na ũtũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Wasĩtye, "Hi, Mũtongoi, Jacob Malombe Mutinda from Mbui Nzau, show iko sawa, nĩwakethw'a." Asante sana. Waina Shujaa wa Msalaba. Waina Shujaa wa Msalaba wokie va? Naina Shujaa wa Msalaba, nokie naina Mũvea. Wathi watũngĩa Ngai mũvea. Nĩkwĩthĩwa kĩla ũndũnĩ, ona na kĩla ũndũnĩ wĩva, ũndũ ũmwe nĩthaa nĩsĩ nĩ kana Mungu atanishindania. Nũndũ maũndũ yĩsũlo monthe, hata ikuwe ngumu aje, ndyaona mũthenya ũmwe Ngai ũkũndia. Ai nĩthaa nĩsĩ kana Mungu ameniamini nimtumikie. Kwa sababu kĩla ĩndĩ, neya Ngai nzindanie, sijawahi ona akinifail hata siku moja. Yes. Nauma vu nokie naĩa Ngai na asandi nĩna mũvea. Noka naina Ngai wa Avalaamu. Noka naina ĩvinda ya Elijah. Noka naĩa Ngai nitumie kama chombo chako nikutumikie. Yes. Na yu wathi ũno wa mũvea naw'o ũla wainie, nĩ wainie wa rekodi wa kelĩ? Yes. Nokie na rekodi wathi ũsu wa kelĩ. Ĩĩ. Na yu andũ maĩ manamba kwĩthukĩĩsya wathi wa Shujaa wa Msalaba. Yu wathi ũno wa kelĩ naw'o wa mũvea mawosie ata? Wa mũvea, wali receive sana. Kwanza kũya Masakũ Kathiani. Nĩmawosie nesa mũno. Nũndũ wa wathi kwitũ yuyu mesĩ mũvea mũno. Yes, wathi ũsu nĩ wo mawendie na waka receive vizuri. Ĩĩ. Na yu nona wĩna vata mũno wa kwina wĩ weka. Ndwenda kwĩsa kũna collabo? Kwa uwezo ni wa Ngai. Andonethya, nitafanya. Yeah. Ve mwini wendaa kwĩsa kũna collabo nake Ũkambanĩ? Yes. Ũkambanĩ, nĩo nendaa kwina collabo. Na outside Ũkambanĩ. Tũkatwambie Ũkambanĩ. Ũkambanĩ nendeew'aa mũno na kwĩsa kwina Wilberforce Musyoka. Ĩĩ. Mbona kĩla mũndũ ambĩaa ũu? Si, nĩ kũtengemea na spirit, nĩ spirit yo wathi nũndũ kwĩ kũtwa. Ĩĩ, nĩw'aa mbathi syake singita mũno. Kwĩtha yu nĩ mwini ti kũmaanisha ndialĩte kwĩtha ndiĩ na mbathi syange. Nasikizanga nyimbo za watu sana. Nĩwĩthukĩĩsya mbathi syake? Mũno, ona kũsina, nina. Ve wathi ũmwe wake wĩsĩ? Yes. Ta wĩva? Ũla ũtĩasya mathiko, akanengane thayũ, ndyaona Ngai taku. Ĩĩ. Ũmũnthĩ ũkakomana na Wilberforce. Ũmwĩa ata? Ũmũnthĩ ngakomana nake. Nĩmwĩa Ngai nũmũtũmĩaa mũno, na akwatĩĩe vau. Na watu wanampenda sana, watu wanapenda huduma yake sana. Ĩĩ. Na yu nĩũkũlya ĩ. Yes. Wona yu kĩvathũkany'o kĩ veva nũmwe, Ngai nũmwe. Nĩkĩ wĩsyaĩsya ĩthĩa aini amwe no makwina, ve tũindo nĩw'aa maitwĩta tũting'i. Ũkesĩthya mwini no waina, kainew'ĩkaa, kainamanyĩkaa, ũngĩ nĩ waina o mũno, no wamanyĩkaa. Wĩsyaĩthĩa kwani nĩvethaa na thĩna mwaũ na Ngai no ũmwe, na wini no wini. Yes. Kĩndũ kĩmwe nĩ levels. Levels ata? Yeah. Na uye, kĩndũ kĩla kyumaa nthĩ, kĩla kyumaa ĩũlũ kĩendete nthĩ, nĩ syĩndũ ilĩ. Ĩima ya choo na ĩima ya kavuli. Vitu ngapi? Icio syumaa ĩũlũ syendete nthĩ. Syĩndũ ila ingĩ syonthe lazima uanzie chini, ukipanda juu. Ona asu wĩw'a yu mesĩkĩe kuna mahali walianzia. Ũkekala mo makũnenge story ya kuna mahali walianzia. Yes. So lazima wĩthe na vinya wa kwenda kwambĩĩa vuvu nthĩ. Nũndũ wambĩĩa nthĩ, wambĩĩa ũlũ ũkambĩĩa nthĩ. Kũu kava kwetĩkĩla ũkambĩĩa nthĩ, kenda wĩsa ũvika ũlũ. Na yu vai andũ mekalangaa o vu nthĩ mũno matekwĩsa kwĩka atĩ va ĩũlũ. Walĩtetele ĩvinda ya Ngai, ĩvinda ya Ngai nĩ ĩseo. Maandĩko maasya kana Ngai ndaselewa, na Ngai ndekalataa. Ĩvinda ya Ngai yavika ũkamwona. Yes. Na yu vai ũndũ ũtonya ũkasũanĩa ũkawathi ũkaseo we. Ũkũna kamwe kaseo kesethĩa nĩko katembea. No ũkũna kaseo, ati woni wĩw'a yu, kathi wathi kwĩ kaseo, lakini wĩthe wavika vaya andũnĩ, bado ijaingia kwa masikio. Ĩĩ. Nĩkĩ? Inategemea na levels, na kwa levels. Yes. Kuna viwango. No wina ũkawathi, no wĩw'a mũndũ auma from nowhere akaina ũkawathi kakathi. Lakini we ũtwĩte Ngainĩ, ũina kawathi wĩthĩa bado no we wakew'a wĩ weka. Yes. Na iwe thĩnĩ wa kĩna wĩ kwa Ngai. Ndio, mawĩsĩlo ma mwenye yake ni mengi sana. Yes. Nĩ yu ve mũsyaĩĩsya wĩ vaa mũsyĩ, wendaa kwĩsa kwina wathi, na wendaa kwĩsa ũtinda kake ka mbee ka hit. Ka hit. Ĩĩ. Nĩvotonyeka? Ngai nĩwe ũkũmũtethya. Nũndũ ũndũ wa mbee, lazima mtu akubali kuanzia mahali. Yes. Aya, tume vu kwa kũhit. Ve andũ wĩw'aa mena talent, nĩmainaa nesa, but wathi wake ndwĩsaa ũmanyĩka, ndwĩsaa ũthi. Nĩũkũlya, yu vaa kwa marketing ya wathi, kĩndũ kyu kyaĩlĩte ũthi ata? Ũkesethĩa at least wathi waku, nĩwĩsĩ no kwĩtha wathi waku ũtonya kwendeka na andũ, lakini maawĩw'a, ũkethĩa nĩmatonya ũwenda. Yu marketing, wathi tũsukumaa, tũtonya ũsukumanga ata? Wĩsethĩa wathi ũsu. Kũsukuma wathi nĩ kibarua kwanza. Kũsukuma wathi ũũ kwanza, kĩndũ kĩmwe wamba need nĩ finance. Nũndũ nũtonya wasya, nũtonya kwa kwĩa presenter fulani akũthaũkĩe wathi, lazima ũsukume kwanza. Nũkuma vala ũĩ ũmũtwaie vala ũĩ. Wa, umetumia fare. Kana ona ketha wĩna ngalĩ wĩivikio mauta. So kũsukuma wathi ũũ wĩthĩaa beat, nũtonya ũtũmĩa mũndũ wathi aũthaũkĩa iĩma ũkũthaũkĩa bado. Ũkaenda kũ market through crusades. Ũketwa crusade, nũiye mwana wa mwana wine. Bado hizo ni changamoto. Ũyĩsa wĩkala wĩ na ai, eka nĩlike Facebook, nambĩĩe kũmarket ũla wathi, ũya followers. Ũyasa eka nĩlike YouTube, nĩ market ũla wathi. Bado watu hawa subscribe. Yes. Channel yaku yo yĩtawa ata? Justina Geoffrey TV. Justina Geoffrey TV. Yes. Mũndũ asearch yu nũkũmyona. Nũkũmyona. I spelling nũndũ Justina Geoffrey ve ũndũ nona wandĩkĩte. Ĩĩ. Yandĩka ata? Justina nĩ J U S T I N A H. Sio Justina. Ina H mwisho? Yes. Okay, sio Geoffrey. Justina. Geoffrey. Geoff nĩ G E O double F R double E Y. TV. Ina double F, double E. Yes. Ĩĩ. So, mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kĩlungu kya We Nũũwona twĩ na Justina Geoffrey. Kwoou no ũsembe vaya nthĩnĩ wa YouTube channel yake ĩtawa Justina Geoffrey TV. Ũkeka kĩndũ tũkĩtaa kũsclub kana kũsubscribe. Ũtine ndeka, ve kabato kethaa katune tuo? Ĩĩ. Ũtine kabato nĩku kethaa kevu katune, ketawa subscribe, na wamina ũtina ve kakengele wĩthaa wona vu. Nĩ kenda wĩsethĩa watina kakengele ku, ĩmaanisha Justina Geoffrey aumya kawathi ona keva ũketha wĩ wa mbee kũkakwata. Kwoou semba YouTube, o vu o ũendee na ũsisye TV, wose simũ yaku ũsembe YouTube kana laptop kana computer, ũsembe ĩndĩ wĩsisye Justina Geoffrey nthĩnĩ wa YouTube, ũvinyĩe subscribe na ũivinyĩa kakengele ku nĩ kenda wĩsethĩa nĩ wa support mwini ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu ĩ, ve kũ market. Yeah. Tũtonya kũkwata output kana finance kana tũtonya kũkwata, kũ commercialize wini witũ ata ũkesethĩa. Okay, wathi nĩ ũtavany'a, wini nĩ ũtavany'a. But pia, kĩla Ngai wonenga, nĩwaĩlĩte ũtandĩthya na ũketha no ũkwata something out of it. Ũtonya kwĩtethya na kũtethya andũ angĩ. So, wathi tũtonya ũseũvya mbesa ata kwĩsĩla wathi? Kwĩsĩla wathi nĩ ũndũ ũtonya ũseũvya mbesa through Skiza. Nũndũ wona waumya wathi audio, nũtwaa Skiza, kenda ũkamwĩw'ĩa namba ũkanenga andũ. Wanenga andũ ii company sya Skiza, nĩsyĩvaa mũndũ. According nũndũ andũ maendee na kwosa Skiza syaku. YouTube bado, the more andũ maendee na subscribe, bado nĩĩvaa. Out of that, CDs nĩsyũawa. Oyu andũ nĩmauaa CD? Yes, nĩmauaa. Oyu? Yes, oyu. Nĩkũlya yu ve andũ matũmĩaa DVD player. Mambĩĩa kwosa ka flash disk makũna mbathi syonthe sya Justina na maithing'ĩsya ovu. Na maisisya. Ti onthe. Yes. Ti onthe, ve ala mauaa. Ve amwe matũmĩaa DVD player oyu. Ve amwe mauaa. Ũndũ ona yu nĩw'aa amwe maũmbĩa, "Mbona CD syaku ndiũsyona? Mbona CD syaku ndiũsyona, nĩngwenda CD yaku." So ti monthe meũtũmĩa flash. Ve andũ ala menda CD. So watewa mũndũ CD, bado imesupport ile huduma. Ĩĩ. Na yu no ĩ, we nĩwonete ve kaindo? Ndiso complain. Yeah. I can't complain. Kũu. Nũndũ na imagine vala nambĩĩle kwina vala yu mbikĩte. Ngai nũndethetye kwĩsĩla wininĩ. Ndiso complain about music. Kũu no ve kuma kaindo. Yes. Na platform ĩla mũno mũno yĩetae mbesa mũno nĩ ĩva? Nĩ kũla kwĩtwa ka perform ĩ kana nĩ kũ online ĩ? Vala mũno mũno vaetae o kĩndũ kĩ maana. Vala vaetae mũno kĩndũ kĩ maana kwĩtwa ũka perform. Bado Skiza no ĩetae. Yes. No nĩtwe ngathi perform kana wa tũkili tũvike 10? Yes, nĩkũtengemea na ũla ũkwĩtĩte, nũndũ ũla Ngai ũkũmũtũmĩa. Ĩĩ. Ũkethĩa nathi kwina o mũthenya ũmwe na neno kana tũkili 10? Na bado nĩkũtengemea na ema ĩla ũkuĩte. Yes. Vu wamaanisha ata? Nĩkũtengemea na ema nũndũ, for example, nĩninĩte mbathi sya CD, na nĩninaa live. Live ata? Nakwĩa kanisanĩ, mimi huwa naimba praise na worship. So, nũtonya kwĩtwa vandũ wa crusade, ũkamwa ndũine na ila CD, ũkaina live. O mbathi o isu? Yes. Kana ũkaina o worship. Andũ makathimwa makoka makakwathima. Yes. Okay. Nũndũ mũno mũno, Ngai nũtũmĩaa andũ na ina makambathima. Ĩĩ. Kando yu na CD, kwina live. Na nĩndũngĩa Ngai mũvea nũndũ Mungu anatumia sana. Kwa hiyo, na ina live watu wananibariki. Na wa follow na Facebook channel yakwa ya Justina Geoffrey TV, Facebook. Nũkwona ndũla nĩtha, nĩndĩ nambĩĩie kũtwaa live ya Facebook. Nũkwona ndũla nĩtha ndina church. Nũkwona ndũla nĩtha ndina crusades. Nũkwona ndũla nĩtha ndina sometimes studio. Na nashukuru Mungu kwa sababu neema yake imenitosha. Wathi ũvĩndũĩte thayũ waku ata? For number one, ĩla nainie audio ya mbee, na ũkanaina video. Ndyaĩ mũtwae. Kwĩsĩla wathi ũsu ĩvo natwaiwe. Bas. Hallelujah. Oh, amen. Wonekeie vu? Noonekeie vu. Wathi ũla wa Shujaa wa Msalaba. Na yu ũtambĩte ũthi mũno nĩ ũkũlye ĩ. Yu ũtonya ũvathũkany'a ata? Nũndũ ĩla wetha in limelight kana wamanyĩka, wĩsethĩa andũ aingĩ nĩmekũka, andũ aingĩ nĩmekũka. Yes, andũ aingĩ nĩmekwenda. Ũmavathũkanasya ata? Wavathie ata wesethĩa mwana ũũ naku no ngona e serious mũno? Ũw'o ki, ketha wĩ mũndũ ũmanyaa mũndũ e serious na mũndũ ate serious. Kwa tũnenga kasiri kau. Ĩla nainie wathi ũũ wa Shujaa wa Msalaba, na ndio perform Redeemed. Na ĩla nakwete kwina, ndyamwĩsĩ. Ĩla nakwete kwina, yona mũndũ okĩla twambĩina nake. Okĩla ailye nthĩ, na Na ndiye ũsu mwĩsĩ. Okĩla ũkambĩa kana? Ĩĩ, ailye o vala ũilye nona okĩla. Na andũ ala angĩ mailye nthĩ? Ala angĩ mailye nthĩ. Kanisa mũima wona nĩ okĩla. Mwana ũsu ndatũmĩa akili. So nasya ĩ. Ah, nĩ o fan. Nasya no fan, no mũndũ ũkwenda kyaũ twine o nake. Ti mũndũ okĩla ina. O nendee na kwina nake endee na kwina, ona ina kwanza asũngĩte. Ai, nĩwesa kwĩthĩa akili ndũmbonia kana there is something behind that. Akili ĩkũnĩwe shape. So tukaendelea kuimba, tukaendelea kuimba, wathi wathela. Wathi wathela, ambatia nzambe, "Hey, you sing very nice. Unaitwaje Facebook? Unaitwaje YouTube?" Na mũnenga. Ũndũ saa isu ndũnesa kũw'a kĩndũ? Ona akili ona ndĩku. Kwanza ona akili yakwa nĩkũtwawana. Nĩw'o yu andĩsĩ ũndũ namba sya ndiĩsĩ. Ti wanengane? Ndiĩsĩ. Lakini nĩngũlilikana ndimwonia Facebook, na ndimwonia YouTube. Ũsu nĩ mwaka wĩva? 2018. Yes. Yes. Ndwĩvo ngũlilikana twane, na namwonisye YouTube na Facebook. Nũndũ akili yambonasya ĩ, no mũndũ wew'a athimwa nĩ wathi, na amũa kwĩtha e fan wa wathi. Hivyo ndio tuliendelea. Nesa yu angũlya ndi wĩthaa wĩ mũtwae. Namwanye ndi mũtwae. Ambĩa, "Oo, nakwa ndithaa nĩtwaanĩte." Ona kĩndũ ndũnzanĩw'e ngũlya kinye. Saa isu andĩte nĩsolilikane ngũlya ata. Nĩkĩ? Kwani akili yaku yaĩ va? O, kana yaĩ kũndũ kũngĩ? Ndienda ũtwawa nye. Ũkuma tene yu ndwendaa ũtwawa? Kana weew'a ĩvinda ndinamba? Ĩvinda yu nĩw'a ta ĩvinda tanamba ũvika. Oh, okay. Alafu ndikwona kana e serious. Nũndũ wona yu, wona wambĩĩa kwina. Andũ aingĩ nĩmekwĩtha maikwenda. So lazima ukue mwerevu. So nye nona, ano ala andũ methaa mayasya, "Unaimba vizuri, oh, savi," nasya, "It's fine." So twendee nesa yu ambĩa ĩ. Ambĩa after service, nĩngwenda ũkwona. Bas. After church. Ona akili bado nesa record and ona vitabu. Ĩla twakomanie. Kwani no alodi ya mĩtũkĩ? Yani, ndikweniwe ndienda ũtwa, ndikwĩw'a kana ĩvinda nĩ ĩviku. Okay. Ĩvinda ĩla twakomanie, alifanya kupropose. Ah, iwe, ambaye. Justina? Yes. Kaĩ kavindo ka ngingo. Mwĩonanĩte ovu na ĩndĩ kũla kwosa Facebook. Within 2 to 3 months. Ĩla twakomanie ambiu, alifanya kupropose. Mbona wakwatie kaĩ serious? Kata nikajua, aya. Nĩkũlya. So it was this serious. Yu, ovu nza? Twaĩ paya Pizza Inn. O, ambia kũtwa nza? Yes. Ku Pizza Inn. Wamanya iki serious. Wamanya iki, wona iki. So it was this serious. Okay. Ona nĩ propose ya, ai, nasaniw'e. Kũu no ngwĩsaĩsa ũkũlwa na nĩngũtwawa nasya, bado lakini no vũngũ ũwe. Bado akili nesa ũrodi kana this is a serious thing, nasya, not the same. The same, the following month. Wose, wose. Yeah? Wosa. Inosie. Na yu wa propose na nũkũlwa, will you, wa say yes kana no? Nyewe na I say yes for the sake of kwa say yes. Oh. I was not serious. Na say yes. So after 2 to 3 months, nĩw'a ambĩa ĩ nĩtũthi kwitũ kwoo. Nasya, "Ah." Namwĩa, "Sawa." Bado ndinaweza ona kana nĩ serious. Naku ĩ, mbona wĩ lodi mbola? Ndinaweza ona kana nĩ serious. Wĩsĩ nona ĩ. Nũndũ nĩwĩsĩ ĩla wona wambĩĩa ũmanyĩka, andũ aingĩ kĩla mũndũ nũkũkwenda. Kĩla mũndũ ekwĩa nĩngũtwaa, nĩngũtwaa. So nona no ũndũ ũmwe. Kwoou waĩ ũnambĩĩe kwĩkuanga kana so ĩthĩa nĩtũ ngamanyĩa. Ngamanyĩa, ũũ embea nũkũndwa, ũũ nũembea nũkũndwa, lakini it's not that serious. Ĩla wambĩĩe tũthi kwona asya ona twathi tyo sawa. Nĩ. Yi. Yes. Yu mũthenya ũsu wavika neew'a ngũna simũ ĩyo apya nũlilikene ũnasyaia kũu no twenda. Namwĩa sawa. Twathi kũu. Ambĩa next month tuendete kwenyu, namwĩa sawa. Inyakwa ndiamũtavya kana nĩ mũndũ ũkwenda. Mwathi kũu aisye no, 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 aisye no kũndwa so wethĩa ngoni naiti. Naku wakũlw'a wasya ata? Nĩndyasya oĩ, lakini ngoni ndiethaa o ndithekea ndyasya mwanye na ndi serious. Lakini no wonaa no mũndũ wĩ maana. So yes, nĩnona no mũndũ wĩ maana, no mũndũ ũtwaa mũndũ. Lakini ndiona kana is that serious. Ũũ no mũndũ ũtwĩka mũtwaani, no mũndũ ũtwaa mũndũ. No atwĩke mũtwaani, no atwĩke. Yes. So wethĩa nasya, ngamanya nĩw'o, ĩla ngona natwaiwa mbũi. So akilinĩ naĩ, asya, ngamanya nĩw'o, ona atwa, ũndũ wĩ kĩndũ kiuma mũndũ ũme ta kũĩva mwĩĩtu. Yes. Mali ĩsu ĩthaa ĩ mbingĩ. Lakini we ndwamaindia ũwakotwa? Ah, ndiamaindia, lakini nona it's not that serious. Oh. So yuyu ambĩa twĩthi kwitũ following month, matukũ 3 mwei wa 3, 2019. Nĩtwathi kwitũ. Inyakwa ndiamũtavya naĩ mũndũ ũkĩte ũndwaa. Nũndũ twaendie twĩ andũ atano. Namwĩa na andũ ma kanisa nĩmeũkĩte ona kwitũ. Na ngoo yathelela veva. Lakini inyakwa esa kwĩthĩa ĩkũlya ĩ, na mbona andũ amoka makuĩte shopping mbingĩ ona ketha meũkĩte kwona mũsyĩ? Lakini ndangũlya isu ambĩie ombelesya ĩtina. Twathi ambĩa enda ũtũma asee kwitũ. Ndama, yu kũu inyaku ndamanya mwene kyathĩ no wĩva? Na nona twamanya kyaũ kĩendee. Twasyoka asu aenda ũtuma ate. Waĩsa kwĩthĩa ĩtheka ĩla nĩ nayo nĩkwelya Ngai wa tei. Namwĩa sawa nyi. Yeah. Mana mwana ũsu aisi. Yes, yes, he was that serious. Ambĩa nĩngwĩtũma ase. Namwĩa sawa matũme. Na bado ngoonĩ. Bado ngoonĩ nyine asya mwa, ngamanya iwe nyono syatwawa. Nĩwĩsĩ story isu? Ũva, ĩĩ, nĩwĩsĩ. Ĩĩ, nũndũ nũsyaisye. Ĩĩ, nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. So, ĩĩ, wa katano. Matukũ 9, ambĩa ase meũthi kwitũ. Yu mathi ĩndĩ yu maielesya na mwĩĩtu wenyu nũkũtwawa. Inyia kwambĩa, ĩĩ, andũ moka, ĩĩ, twana, twana, twana. Na inamanenga mĩtĩ ya ntheo, ĩla mĩtalatala ya ntheo. Amwĩa sawa. Mwei wa 9, matukũ 7, ntheo yatwawa. Yu namanya nĩnatwawa. Namanya nĩwatwawa. Yes. Yu natwaĩwa ntheo. Yu mwei wa 9. Tweka pre-wedding mwei wa 9, na mwei wa 10. Mwei 11 nyie natwawa. Watwawa. Yeah. So, nyie ndiso complain kana muziki ndinzethetye. Ĩĩ. Yes. Nũndũ nona masaa masembete ĩ. Yeah. Nũtavya mũsyaĩĩsya ũndũ ũtonya kũkwatya, ũla ũtonya kũkwatya. But before then, ve o kapĩndĩ twĩthaa nako kakuvĩ ka kũsisya ĩ, nĩ kenda mũsyaĩĩsya aũmanya outside wini. Yeah. Ũtonya ũsũngĩa tũmakũlyo twana twa within 30 seconds, o kĩndũ kĩ laisi. So, director, etha nĩ possible nenge countdown ya 30 seconds. Aya. Ehe. Subject itatũ sya high school. Ndavye. Mathematics, English, Kiswahili. Wongele? Biology, aya. Geography. Sawa. Aya, ndengũ sitata kwa Kĩsũngũ. Nyau. Ndengũ. Ndengũ? Tũvĩte isu. Kipita. Ũ screenshot ya ata kĩndũ wachona? Wenda screenshot. Screenshot. Nĩ kũtengemea na simũ. Velo kini ya vaka ndo. Velo kutina wike screenshot. Three types sya mĩsuko. Sya mĩsuko? Pe rasta. Pe. Nĩ syathela. Syathela. Aya. Bas, nĩwasũngĩa makũlyo within 30 seconds. Yu ĩ, ve makũlyo angĩ methaa vaa mate timed. O ĩũlũ waku. Matena, asu maithaa mena time. Seven simple questions ĩũlũ waku. Wĩ tayari? Nĩ tayari. Ĩkũlyo ya mbee. Juice yaku ĩla ũmyendete vyũ. Juice. Minute Maid. Minute Maid. Minute Maid. Nũũ ũla ũkwenda ũnywa ũshare Minute Maid nake? My husband. Your husband. Yes. Kĩndũ kya tene walilikana wĩkaa ũtheka? Ũndũ naendaa kwinĩa andũ. Aya. Kĩndũ wĩthaa nĩ lasima wĩke kĩla mũthenya? Kĩla mũthenya, kũthamba metho. Oh, asu ĩ lasima? Yes. Kwacha, lazima. Na kũsoka maĩ. Aya. The best place to spend a Saturday. Kana vandũ pala paseo vyũ kwa kũspend mũthenya wa thanthatũ? Church. Church. Yes. Wĩka ata kanisanĩ wa thanthatũ? Practice ya praise and worship. Oh. Yes. Nĩ wakyumwa bado no ũthi? Yes. Aya, kĩndũ kĩla piũ wendete ĩũlũ wa Kenya? Ngai. Like Kenya, nthĩ ya Kenya, kĩla wendete mũno ĩũlũ wa kwĩtha wĩ wa nthĩ, wĩ Kenyan citizen. Nĩ Kenyan citizen. Ũndũ matwĩtasya tax. Aya. Vava ĩkũlyo kwasya ĩ. Used to each other. Okay. Kĩndũ ũtatonya kwĩka mũndũ mpaka mũzoeane. Ati ũtakũvara. Kĩndũ ũtatonya kwĩka mũndũ mpaka mũzoeane. Kũjoke na mũndũ na ndũmũzoeete. Ĩĩ. Nĩ lazima we mũzoee nĩ kenda wĩsĩ. Ũmũzoee kwanza, kenda wĩsa kwĩthĩa ũũ wa joke nake nũkũthana ndeva. Ĩĩ. Yu mũsyaĩĩsya nũkwenda ũmanya ĩ, mbathi syaku atonya kwĩkwata va, na we mwene atonya kũkwata vetha nũkwenda ũthi perform kana ũmũtavye ũndũ ũtonya ĩkĩa skiza, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yes. Yu neena nake ũmũtavye. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, wenda ũngwate no wĩsĩle Facebook, Justina Geoffrey, ĩsu nĩla personal account. Nĩna page, Justina Geoffrey TV, Facebook. Pena YouTube, Justina Geoffrey TV, YouTube. Pena Skiza Tune. Enda kwa SMS, wandĩke 8638260. Tũma kwa 811. Nĩngũsyokea. Enda kwa message, andĩka 8638260. Tũma kwa 811. Wenda ũngwatya personal kũmbĩtĩa o kyathĩ, o ũngethye, nĩ 0716472099. Ngũsyokea. 0716472099. 099. No ũkũne namba ĩsu ũkwosa Skiza kwa 11. Wakũna wew'a Skiza ĩla ĩkwĩanĩla ĩ yakwa, wĩvinyĩa 11. Na nũkũkwata Skiza ĩsu. Ĩĩ. Justina, nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũthoka vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante sana. Andũ nĩmakwendete. Asante. Na nĩmendeeiwe nĩ mbathi syaku. Asante. Kwoou ithyĩ twĩkwendea ũseo. Asante. Wĩthi mumo wa Ngai wĩthĩawe naku. Amen. Na neema ikubebe. Amen. Imenibeba. Ĩĩ. I thank God. Ĩĩ. Yes. Nĩ mũvea mũno. Amen. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ kĩlungu kya We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wĩ nakwa Stephen Mwema na Justina Geoffrey kũu. Wenda ũmũmantha ĩndĩ kana wenda kũneena nake nũmũkwata kwa nzĩa ĩsu wotavya. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kĩĩ. Endeea na ũneena naitũ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV Official nthĩnĩ wa YouTube, na nthĩnĩ wa mũtandao wa Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩkomana saa 1:30 ngĩkũetea vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ kweka twambũĩsya kana no tũsũnge wathi waku ũmwe wĩtawa nĩ Mũvea? No tũsũnge Mũvea? Ĩĩ. No tũsũnge Mũvea kana tũkasũnga Shujaa wa Msalaba. Aya, director, wathi ũla wĩ naw'o ĩ, katĩ wa Shujaa wa Msalaba kana Mũvea? Yes. Ĩĩ, wĩsĩthĩa nĩtwamanya. Yeah. Kana Justina Geoffrey nĩwĩsĩ ũsũnga na kana nĩwe winĩte mbathi isu. Ĩĩ. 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 Ĩno nĩ Mũtongoi TV.